Uninzi lweevenkile zokutyela izimuncumuncu lwafana mthanyana emva kokuhlomla kweqaqobana le-3,000 kwingxowamali yokuhlangulwa kwamashishini achatshazelwa kukumiswa ngxi kweentshukumo. If it continues like this, definitely it's going to leave us with no choice but to cut again on the number of the current staff. We just got a very generic letter to say our application was unsuccessful. Noxa abanye bahlomla inkwenka ye-50,000 kodwa ukumiswa kokuthengiswa kotywala kwiindawo zokutyela kuwaqhorheka nobomi lamashishini. We were not getting the traction that we needed. We were not meeting the targets that we've set at a minimum, at least. Isebe lezokhenketho lithi inkxaso-mali inika umtyhi omncinane kumashishini aphantsi koxinzelelo. The minister has been on record to say that it is her wish to see industry opening up because in that way we'd see more activity and minimize the risk in job losses. Eli sebe lidlala indlebe nesebe lezezimali nelabasebenzi ukuzingela iindlela zokuhlangula amashishini asecicini lokuvala.